Atividade yudisium ne'e hala'o iha salaun auditóriu Unital Dili, sesta semana ne'e. Dekanu Fakuldade Siénsias Polítika, Isaac Viegas Amaral hatete, serimónia ne'e hanesan rekizitu importante ida ba estudante hirak ne'ebé remata ona ezame monografia antes simu graduasaun. Atividade ida ba ohin loron nian ne'e, ami, em primeiro lugar, ami halo preparasaun ba yudisium, ba estudante sira ne'ebé maka determina ona sira-nia estudu, liuliu sira ne'ebé maka halo hakotu ona sira-nia monografia, i sira ne'ebé maka dokumentu ami hatama ona ba iha Ministériu Ensinu Superiór, para atu bele prepara sira-ne'e ba iha graduasaun. Yudisionista Simão Fátima Martins agradese tebes ba entidade hotu ne'ebé durante ne'e suporta ona nia, nune'e nia bele to'o iha faze yudisium no lakleur sei hakat tan ba graduasaun. Primeiru, agradese ba universidade, no mós inan-aman sira ne'ebé mak durante ne'e fó korajen ha'u, no motiva ha'u, atu nune'e ha'u ultrapasa iha loron ohin ne'ebé mak importante tebes. Liuhusi Universidade Orientál Timor Lorosa'e, ohin ha'u bele promove ona ha'u-nia an, sai hanesan ema sivitas akadémika ou sosiedade ida ne'ebé maka sosiedade inkluzivu. Atu nune'e bele bá kompete iha kualkér saida de'it maka atu hasoru iha futuru mai. Totál yudisionista hamutuk 50 resin, ne'ebé mai husi Departamentu Administrasaun Públiku no Relasaun Internasionál. Zénia Fernandes, Jaime dos Santos, GMN.